badak nan namuah. Iyolah aneh nampak den. Lah paik awak den manunggu, lah babaun katiak, tak iyo masuak-masuak jo badak den. Baa caro lai kan. Ah, Cik Dam! Oh, Cik Dam! Ondeh, ko mah nyo han, Cik Dam ko. Oh, si Arma. Iyo. Ah, di ma batanyo cek ah, Cik Dam ah. Ha. Ah, di ma rumah, oh, Kabuik? Kabuik. Ari ndak bakabuik tu mah. Rumah Kabuik. Sarancak iko ari ndak bakabuik tu, ah. Deh, yo payah ngecek urang. Alah, alah. Yo ka bakatea si nampak den tu. Mancari Kabuik, Kabuik. Oh, bintang Kabuik. Ah, tu ah. Nah. Di ma nyo? Manga bintang Kabuik? Akan mintak barubek. Mintak anak. Indak, pai barubek, pai barubek. Ah, iyo, pakak basuo jo urang ka iko ko mah. Iyo, ndak talok dengan sian lah kacau ko mah. Kabuik nan bacari kan lagi ilo sian. Den se cari, ya, paralu sian. Barubek ado paralu, indak mintak anak doh. Barubek, barubek cak awak mintak anak. Nyo kabek deh kabuik beko nyo kabek. Neh. Ah, barubek nak dikabek doh, barubek nak mintak anak doh. Deh, dangalah di talingo tu baa nyo. Iyo, anak. Kejo kabuik bisa di sian lah mangarti lah. Lah sambak tak. Den ko dareh lo pado kabuik ko mah. Batanyo sagalo nan kapentingan siar. Kabuik ka kabuik, ndak batu kabuik tu doh, lele. Yolah, yolah. Jauah, jauah panggang pado api deh. Lain. Akhirnyo siar karajo ti siar indak mancari kabuik. Yo. Ah, beko den nantang beko. Tapi kaparluan ko apo? Mau BA siar ko, mau BA ko. Ado paralu, pokoknyo ado paralu. Pai barubek, baa lo mangecek, ndak tadanga kecek urang. Indak ka dapek anak siar nyo doh. Indak ka dapek anak siar nyo. Nyo ndak pandai dukun deh tu. Nyo santiang den. Lele. Antaan dulu nan jaleh di ma, di ma, di ma rumah e, rumah e, rumah e, rumah e. Sabar, sabar. Yo amak ang dek ang balaki kan. Eh. Ai, ai, ai. Iyolah kacau, iyolah kacau den. Kacau lah kacau den. Kacau den, eh. Pita kabuik lah bacari kan. Ai, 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 ai. Ang balaki amak ang kan ang. Itu dek ang ayah ang. Lah, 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 kito cari kabuik. Lah, lah, lah. Di ma lah? Ah, kito cari bintang kabuik ko. Ah, mayah mangecek mah, mangecek se lah. Pokoknyo tibo sampai, ah, kabuik tu. Eh, balaki juo amak ang, ah, amak ang dah. Bintang kabuik lah bacari, guys. Balaki juo, balaki amak ang, amak. Balaki juo amak ang, amak ang dah balaki kan. Kain batik basuduik ampek, randeta juo di kapalo. Alah bana cadiak iduik kok bansek, masulah oik taimpek, kato dek nan kayo. Assalamualaikum, Tom. Waalaikumsalam. A kaba? Iko, ah, Cik, Cik, a kaba, Cik, Cik? Siar mintak anak. Mintak anak? Anak a katuju di siar? Anak ayam, anak kuciang, anak jawi, anak kambiang, lengkap dek den. Ah, itu kalau Acik Idam jan didangan bana. Eh, kan lah samo tahu awak mah, talingo ciek sabalah mah. Iyo, talingo nah, nah. Ah, itu, lain dek awak, lain dinyo tu. Ah, iyo itu, Cik, udah mintak anak. Inyo ka mananyoan baubek. Ah, tu. Antah ka tampek mintang kabuik je. Inyo ka mintak anak. Tapi lah, kalau masalah itu, pintak nan ka buliah bana, siar ka kabuik tu mah. Kalau masalah anak tu, kalau nak nio ajo jo anak ayam, jo anak itik, jo anak kambiang, atau anak sabana e. Anak jawi se lah. Ah. Atau anak dari kabuik. Itu geliang tu nyo, Ar. Jan picayo. Kalau masalah itu tu, wah, kalau ado tetangga si Ar tadanga, gai, atau kawan-kawan ingin punyo anak, datanglah ka tampek den. Ah, kalau samo lo Cik Dam. Angke urang lain, makasuik urang lain lo. Nan kecekan urang batanyo ubek. Kalau salah ubek ka maubek tu geliang, Ar. Ah, itu nan ditanyoan. Ah, sabuiklah, kataguran, tasapo, oh, kanai nyak nyin. Itu geliang. Mananyoan santuang palalai ko, ah. Oh, urang nio, ah, awak indak. Awak nio, urang indak. Ai, itu geliang bana tu, ubek itu nyo, Ar. Ah, itu sabana geliang. Cuma daun jambak, daun jambau, Ar, ah. Ah. Samulo ubek ka dibuek. Tahu daun jambak, daun jambau? Ah, tu. Bareh 5 kulak, pitih 500 ribu. Ah, iyo itu tam, si Ar ko nyo pamalu, mangko itu tak dapek anak e doh. Eh, daun jambak, daun jambu ya. Ha, indak tahu malu lah, ha, kan iyo. Nak mangecek, awak ndak jaleh, ndak jaleh, sambuang kecek ndak jaleh. Batu juo kecek Acik Idom tu, Ar. Kalau awak ingin keturunan, jan pamalu, jan panjaik. Yang utamo bana, Ar, ketulusan, keikhlasan, dan keterbukaan. Tapi ubek santuang balalai tadi tu, oh, ubek santuang balalai nak mintak anak doh. Awak nio, urang indak kua. Oh. Urang nio, awak indak. Jadi malu anak nan ka dapek. Ayo, Tam. Tapi jan Atam agiah lo anak nan pakak eh, beko. Itu Aden suruah kecek Acik Dam tu, Aram, bara buah anak kato jo dek si Ar. Itu geliang masalah anak tu nyo. Udah kadang-kadang yo Jan Acik juo nan ado kabuik dangan. Nan kecek an tadi tu nan ubek santuang palalai ko, ah. Oh, ubek. Nan Acik ko nak deh. Yo, nak lain dek awak, lain dek inyo ko mah. Ciek-ciek ko bingung kabuik. Iko kecek ko mintak anak, iko ubek santuang palalai, ciek-ciek lah. Kaduo bisa jo kabuik mah. Kalau Bilo lo apo kalau si Ar? Makasuik den kan lain kan, lain santuang palalai inyo pakak badak. Ah, itu. Lain dek awak, lain dek inyo ko. Jadi ndak bisa dah kabuik bapedoman ka Acik ko kecek do. Ah, itu kan masalah nah, bahas itu ko. Lah cari lah mitam kalai lah. Ai, lah, lah. Masuk si alai ko do lai. Iyalah. Ah, nyo betul, Ar. Ah, tapi kalau si Ar ingin yo maubek santuang palalai tu, ah, nan ka si Ar cari syarat-syarat eh, bungo tujuah ragam, kasik tujuah muaro, Onde, yo jauah mah. Tanah tujuah kuburan, Onde. Aia tujuah sumua. Oh. Tanah eh, tanah, kasik tujuah musajik. Ah, itu syarat eh. Supayo nak rancak si Ar dipandang urang. Tapi walaupun ndak rancak nan kabuik tetap rancak manang si Ar. Iya. Ah, iko se lah bah syarat eh. Onde, ah, onde. Ah, jadi ndak paniang nak mancari doh. Ah, kalau lengkap sadonyo mah, pailah. Itulah. Ah, kalau mereka ko mantap mah. Kalau lengkap masih habis ko siko yo. Ah, jadi. Lah, pai lu ah. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati yo, Ar. Mitam iyolah. Dapek pitih den baa lah kiro-kiro. Cari nasabah sabanyak-banyak, kecek den sagalo pandai. Ingin balaki bisa juo, ingin baranak bisa juo, ingin carai bisa juo, ingin tabalik bumi ko bisa juo. Ingin bacakak se laki bini bisa juo. Kama lo den cari buruang marabah, tam itam batele se. Buruang marabah lo cari. Tu alo buruang marabah tu untuk nasabah cari mode iko ciek lai ya. Eh, indak mangarati, nan banyak pitih. Oi, ah, ko lengkap kasadonyo ko mah ko. Assalamualaikum, Boy. Waalaikum. Eh, Acik Idam. Lah bakumpua di siko kaduo nyo. Ah, baa kaba Pan? Lai mambawa urang barubek ka siko? Urang barubek? Tampan kan, kalau Acik Idam iko, ah. Nyo cari nasabah den. Acik Idam, lah jadi marketing kabuik lo Acik Idam kini ka? Aden indak lamak ah, den mitam kabuik ko ciek ah. Dapek iko aniang tu. Ado tampan. Acik Idam lah jadi marketing kabuik kini ka? Mancari nasabah, yo, mancari nasabah. Buruang marabah ka dicari, kama lo ka dicari buruang marabah, batele se. Den ndak talok dah, kalau nyo mitam lah talok dah, ndak dicarian dek awak urang barubek sagalo macam kan, dapek pitih, ndak babaso tu. Ndak dapek saketek nyo, Pan, ndak lo bara banyak tu. Ndak. Ambo ka siko ko, Boy. Namonyo urang ka masuak bulan puaso namonyo. Iyo, Pan. Nah, jadi bersilaturahmi. Indak urang rami, Pan. Rami taruih urang, ndak ado urang langang. Iyo, tapi bukan masalah urang rami. Ambo ka siko ko bersilaturahmi, bantu itu. Ndak salah, saling maaf memaafan. Ndak salah kan. Nyo kecek urang langang pado urang rami. Den ndak mangarati den dek Tampan ko, den ndak ado masuak dah ciek lai Tam. Ah, iyo tu, Pan, nah, karano bulan suci Ramadan ka datang, sagalo macam, kok kito ko saling maaf memaafkan, Pan. Yo dak salupo den kecek ka Tampan dah, utang nan dulu barilan se awak, karano bulan suci Ramadan, Pan, nah. Eh, Madan tatap jadi Pak RT mah, Tam, mungko Mang Itam tak, em. Oh. Bulan Ramadan indak Madan doh. Lai masuak Tampan tu, ah. Nah, kalau itu, Boy, ambo sabalum malangkah ka tampek kabuik, artinyo, Boy, ambo lah mambayangkan sagalo sasuatunyo. Awak itu saling maaf memaafkan. Kalau sakironyo kabuik barutang ka ambo, karano tantu ambo maafkan kalau lah kabuik bayia itu. Ndak Tampan tu, ah. Tampan kadang-kadang kalau mangecek tu iko, ah. Karano bulan suci Ramadan akan datang, kito sucikan lahir dan batin, kito barasihkan hati kito. Madan tu tatap Pak RT kini, Tam. Ah, ternyato ado kecek ka Tampan saketek, mah, utang piutang salamo ko, Pan, nah, kito rila-rilaan se karano bulan puaso akan masuak. Baa mun dek Tampan bisa dah. Ndak bisa. Itu indak suci, indak memaafkan, indak merilaan namo tu doh. Boy, jadi giko, Boy. Kalau itu tu, Boy, itu ambo maafkan. Kemudian ado yang ka ambo carito dek kabuik di Sidam. Apo tu, nah, carito? Salamo bulan puaso bisuak. Iya. Nah, surau di dakek kampuang awak tu, ah. Oh, Surau Buluah. Harus awak iduikan baliak. Surau Buluah kah? Itu. Ndak, kadang-kadang awak kini ko surau kurang ndak lo mangarati bana doh, Pan, kini musala. Nah, batua, Boy. Tapi, walaupun surau, walaupun musala, nan penting apapun namanya kan, tapi baa bisa awak menghidupkan, memeriahkan, Iyo, iyo. Meramaikan. Diiduik lampu elek, ndak dibawa rawih anak-anak untuk baraja mangaji di sinan sagalo macam, kan ndak? Tu mantap tu, Pan. Ah, basuo ka jalan, kambali ka surau ndak? Iyo, iyo. Nah. Oto den iduik. Kama se bisa pai diiduikan? Indak oto dah iduik doh. Menghidupkan surau cik Idam. Mukasuiknyo. Nah, kapan paralu, baa awak malam-malam tadarus di surau. Iyo. Wak ajak urang kampuang. Iyo, Pan, oto ko lah iduik, kama kito pai salat, ndak bisa. Wah, ni oto den awak pai di musala ma ko, musala ma ko, batama. Iyo, iyo. Nah. Acik Idam, bukan masalah oto Acik Idam, tapi baa awak menghidupkan Ramadan itu, baik siang, baik malam, dengan beribadah. Nah, itu mukasuiknyo. Kalau dari Cik Idam ko, baa supayo meriahkan Ramadan tu semeriah-meriah, mah. Kito bae balanjuang basamo-samo siang hari. Nah, itu mah bisa. Awak bisa, namonyo kan. Nah, mungkin buka puasa bersama itu boleh. Jadi, buka puasa, bukan buko puasa. Iyo. Kalau siang buka puasa. Kalau seandainyo kito langsung sampai magrib, berbuka. Kabuik, kalau makan-makan siang itu dak puaso. Buka puasa namanya. Iya, buka puasa tu siap magrib, bukan siang. Itu berbuka. Nah, iya, nah, jadi intinyo adalah bagaimana awak memakmurkan masjid, memakmurkan masjid, memakmurkan musala, memakmurkan surau itu. Iya, iyo, itu bana. Kalau itu ka itu jo kito carito, ndak jo ka salasai jalan jo, kan. Tando puaso ka masuak, Pan. Ha, di ma kito ka salat beko, di ma awak ka potam, ha, itu yang kito buek. Indak bagunjiang-gunjiang nyak nyo doh. Iko bagunjiang-gunjiang nyak nyo kan. Ha, jadi den ilang den aka den. Nan mitam lai lo, kecek mitam. Nan kecek tampan lai lo. Ari ka bulan puaso ko, Tama. Mari kito saling memaafkan. Iyo. Ha, itu. Cik Dam, iko bulan Ramadan. Iyo, tapi yang ambo sampaikan itu tadi, Cik Dam, itu nan ambo sampaikan ka Kabuik, awak saling memaafkan dan awak saling memakmurkan surau atau musajik atau musala, itu yang ambo sabuik. Kito raih masyarakat urang kampuang saketek ko, ah. Sia nan pakecek urang? Ndak ado urang pakecek urang doh, Cik Dam. Cik Dam. Lai tadanga dek Cik Dam. Cubo. Kalau kito berpuasa dari pagi sampai magrib, itu, tibo di magrib berbuka namonyo. Kalau kito puaso dari pagi sampai luhur, mah tu balanjuang awak, tu buka puasa namonyo tu. Iyo, kalau bulan puaso, Tam, tatap manahan lapa. Nah, itu nan puaso sado ditahan. Nampak urang beko ndak dicaliak jo doh, ndak elok bagenyuang doh. Bacaliak jo, patah, Tam. Oh. Itu urang paham, Cik Idam. Tapi maksudnya, kita melaksanakan ibadah puasa, siang kita menahan, siap magrib kita berbuka, malam kita isi malam Ramadan itu dengan tadarus, dengan zikir, dengan ibadah dan segala, memakmurkan surau atau musala. Itu yang bamukasuik, Cik Idam. Lah jaleh. Nah, paham ndak, Cik Idam? Dah mangangah-ngangah jo. Tolong, Cik Idam, perhatian. Garit-garit muncung saya ini, Cik Idam. Itu. Asa makan jo lah puasonyo, nak doh. Ndak puaso namo tu doh? Puaso namo tu. Samo jo bakok gurun tu. Kan? Bakok gurun, nak makan se karajo itu, ah. Memang. Kali ari bulan puaso. Kau makan jo. Iya. Ikan tampan dia ka bakate. Ari bulan puaso harus diaran urang ko puaso, bana. Nah, namo kecek itu, Cik. Nah, itu namo sabuik. Ndak nyambuang lo. Alah, Buik, habis lah, Buik, ya. Habis lah. Iyo, Pan. Sakik kapalo, lah, Buik, ya. Iyo, Pan. Beko tarawih di surau tu, ya. Iyo, surau dulu, surau dulu, Pan. Waalaikumsalam.